US Amtrak tlanglawng aa let, panga an thi. Philadelphia ah khualtlawng tlanglawng aa let i minung panga an thi tiah BBC thanhca nih a phuan. A dang 12 tangṭum lo nih hliamhma an put tiah US CD official nih a chim. Cawnnihnih zanlei ah Washington New York Amtrak a kalmi ṭuaihra a phormi a si. Hi tlanglawng 188 hi minung 240 nak tam deuh nih an i cit tiah official nih a chim i aa lehnak ruang theih a si rih lo. Tlanglawng aa lehnak hmun ah The National Transportation Safety Board pawl nih an dothlat lio a si. Nikum ah New York ah khuachung tlanglawng nih Jeep mawṭaw a pah i minung pasarih tangṭum lo an thi. Kum 2013 December nikhat ah New York City kam ah tlanglawng lam a rak pial i pali an rak thi. 70 nih hliamhma an rak put tiah BBC cherhchan in theih a si.